Jest taki cud w życiu. Tym cudem jest miłość. To jest to, kiedy jesteśmy zakochani. I to nie jest chwila, która przemija, bo mówię o innym zakochaniu, o zakochaniu się w życiu. Zakochaniu się w tym, co tak przejawia się każdego dnia w naszych ciałach. Możemy to widzieć, możemy to czuć, możemy słyszeć. To jest zakochanie się w tej esencji, która przejawia się w każdym momencie, w każdym ruchu, w każdym geście, w każdym dźwięku. To jest życie. Czy można być tak zakochanym? Wiecie co? Wiem, że to się kojarzy z jakimiś chwilami, które potem może przemijają, ale to, o czym mówię, to mówię o tym, że gdzieś tam, w tej całej naszej drodze, jesteśmy tak wiedzeni, prowadzeni, jakkolwiek to ująć, by otworzyć swoje serce w takim pełnym przyzwoleniu sobie na życie. By tak poddać się życiu, poddać się miłości, poddać się temu wszystkiemu, co sprawia, że zakwitają w nas ogrody piękne o różnych kolorach, różnych zapachach. Wszystko, wszystko gdzieś tam wokół nas tańczy, zachęca, jest i mówi: tańcz z nami, bądź, jesteś, poddaj się temu rytmowi, poddaj się życiu, poddaj się światłu, poddaj się słońcu, księżycowi, roślinom, wiatrowi, niech wiatr rozwiewa twoje włosy, niech deszcz pada, tęcza świeci. Spójrz w oczy drugiej osoby i kochaj. Tam głęboko jest ta sama istność, która jest w każdym z nas. To jest takie zachwycenie się istnieniem, życiem. W każdym listku, w każdej roślinie, w biedronce, w mrówce, w ptaku, w rybie pływającej, w pająku. To jest życie. To jesteś ty i ja we wszystkim. Każdy ruch, każdy gest, każde mrugnięcie oka jest czymś zachwycającym. To jest życie. Zakochać się w życiu. To jest nasz naturalny stan, stan miłości. Bycia przepełnionym wdzięcznością, takim zachwytem. Wow! Kolejny dzień. Kolejna chwila. Kolejne spotkanie. Wszystko tak po prostu tańcuje. Nie da się tego zatrzymać. To się zmienia, ale wciąż przybiera nowe wspaniałe kształty, kolory. Nowe sytuacje, nowe doświadczenia. Jakkolwiek by one nie były, to jakiekolwiek trudne, łatwe, lekkie, ciężkie, to gdzieś tam możemy na nie spojrzeć i powiedzieć: dziękuję.